Bagus Ngati kurenan yangé. Lakar kija belaé? Beli lakar matur ka mrajan, buda wagé klau jani. Otonan Sang Hyang Rambut Sedana. Panakné Pak Sedana né nomor 3 ngotonin jani beli. Sing ja otonan jelema. Buda Wagé Klau itu adalah hari pemujaan terhadap Dewi Laksmi yang sering disebut dengan Sang Hyang Rambut Sedana atau Sang Hyang Sri Sedana. Sri artinya beras, Sedana artinya uang. Oh, ada otonan panakné Pak Sedana. Menurut adat istiadat Bali, Buda Wagé Klau itu identik dengan otonan pipis. Pada saat Buda Wagé Klau, Ida Sang Hyang Rambut Sedana atau Dewi Laksmi sedang melaksanakan yoga. Makanya wainé jani da nyai mayah utang, da nyai mabelanja. Pipis ngelah jani. Apa anggon belanja?